olen nende vastu kurja, ma olen just selle vastu kurja, et ta nii... Et on nii vähe elus, või? Nagu... Hmm. Unlucky, noh. Better luck next time. Aga noh, siia ma olen juba tundsele. Meie popper pandaks rotti kohe. Oota. Ma ei saa mun käädä siit asjad. Ma panin tuonne näkki. Oh! Semmi sain jo. Tiip vipas siia alla. Tere, tee mu näppu puhtaks nagu kiiresti. Tänne nukse lähti, siis ta ei saa asju võtta. Ma sain... Ma fuck... Helikopter tüüp on ju? Ma kuulsin. Üks oli katusel. Ta ei saa ma asju kätte, ta ei saa ma asju kätte. Ma sain jäta. Oota, ta ära tule ette. Vastu pakk. Ta on kamas, ta on kamas, ta on kamas. Mine jooksu uue lihtsalt, mine jooksu uue. Holy fuck, AK. Oh my god, Oskar! Mis ütlesid Lucky kohta? Me saame reidi. See oli siuke fucking play just. Mida putsi? David! Mis nimi? Phoenix Ghostbuster. The Phoenix Matyasu. Yeah, Phoenix. What the fuck is John? I'm fat bitch lazy. Ta ei olnud siin, tau. Jah. Oi, tuli on nüüd tüübid on nii, kurja, me saame nii reid. Me saame reidi! Ta ma saivin selle ära. Mul Shadow Flame. Iga ikka. Näe, nii juba tulevad! No jah, pane kiir peale, ne? This is gonna be a hell of a fight. Okei, nad vist ei tule. Never mind. Nad on siin. Raits! Traa! Nagu... Ma taha reidi saada too. Ma pigem ei oleks seda AK-t tahanud saada. Jaa, aga nad olid juba surnud. Me ei saanudki nagu teha seda. Sa tulid lihtsalt heli järgi või? Ma vist tahtsid tuuti saada. Ei, ma räägin, kas nad tulid praegu ka lihtsalt heli järgi või? Vist jah, oota, mida ma seda, palju tämmi ma tegin talle? Selle... Rossiga... Aada, ma ei teinud svitagi! Okei siis! Ma lasin näkku talle 41 elu lihtsalt see, kes heli juhtis, on ju. Nii et ta ei tahtnud peale tulla. Üks tüüp oli katusel, kes tahtis seda teist heli. Fucking kukkus shotgun trapide sisse. Siis see tüüp, kes oli just heliga, see tuli, hüppas sinna ette, tahtis oma AK-ga teha midagi, nii jah? Tahtis asju. Mhm. Ma viis, et crying over the mic and he beat you outside of school. Olu, mis testi sõbralikud on, jah? Aha. Kas AK anname tagasi või? Ei. Never ever. Hello. Kas on arm... Palju armor door on? Kas on võrkustunud? Oh jah. See vaadab ma heli korda. Ah, nad lihtsalt parandasid just. Ai, uhuslikud meie maja katus ole. Üks on veel meie peal. Üks on nagu hüppas alla. Ma nägin teha taskunuppi ka veel. Ta vaatab sisse. See mäng on jah. No aga tee siis uks lahti! Ah mammas! Tip sai nüüd! Sa sai surma vä? Jaa! Aita mind üles, aita mind üles! Võibolla me oleks pidanud AK-ga laskma. Ma lasin siis... Ei, see on sama tüübid. Kas me jooksan AK-ga välja vä? Ei, jumalas mitte. Üks on veel, üks on katus, üks on paremal siin. Vaata, las ma hiilime. Tehan! Okei, ahta. Okei, tee lähti. Jooksa.
frame selle heli maha. Palju lihtsalt? Maas. Mis see on? Üks on Pythonist maas, aga. Aa, üks nende heli lihtsalt perse selle. Aa, jaa, nad ei oska maandada. Kaks või kaks. Pilli! Ket mis pilli. Türa, mis, ta, mis rail tuli, Semi? Semi. See on kaks heli tuol. Aa, korvus ots on. Mine jää perse. Nice. Ma sain lihtsalt... Ma tund, võta hakka. Aa! Ma ei saa hakkaad võtta. Aa, ma saan ukse lahti teha. Aa, teise. Kus nad nii nokkasid? Ei, ma saan nii ära reidi. M2. Nad vennad isegi pole nende kutidega klannis, mis juhtus? Kuidas kõik nii valesti läks? Mul on backtime, aga ma ei saa midagi teha. Ma saan shotgun trappi võibolla juurde teha kiiresti. Oh, fuck me, miks? Kaata mid, pidin ikka L9-iga lihtsalt pähe saama või? Perbe. Mul on esimene ukse ees. Meie fucking... Maja kõrval on mingi miljon kivis seine. Ja nad jätsid ühe heli siia. No... Ah, seda nad rohkis. Kõige astus mu bear trappi. Ei astunud just. Astus küll. Ah, astus küll. Seda paneb mingi mingi viis tükki. Miks siin hobune on? Ma ei tea, aga siin on bodys ja millal on nice peal. Ma panen oma asjad reis peal. Mida? Ma sain just L9 ja TB. What? Okei, ma tulen oma asjad. Jaa, AK! AK, AK! Ma võtan, et tüübid sain nussi. Run inside, boss. Mida vittu? Ma lähen vaatan veel. Jaa, ma tulen ka. Ma panen asjad ära, toh. Võtta hakkaa lihtsalt. Me sein saab kumbommi. Tule eest, tule eest, tule eest. Siin on kõige safe info, traagi. Ei ole. See lasti jooks välja. Ma sain just instadine. Ma olisin null kulbi. Oh, nüüd on kõik kaadatud. Korvus. Pilli. Pilli sai korraks. Nii, vaatab siit. Fighti, ma ei näe. Siuk tunne nagu reidivad. Okei, läks minema. Anna ruttu. Okei, pane see juba. Ära astub. Okei, vedas. Ma panin keskele snap trappi, et näin. Kardaks seda. Väga. Ah, see mitte, ei, enda viidu. Türa, ma panin, mul friisiks. Türa, ma tahan rammi. Palun, osta rammi. Mida sa ütlesid? Palun, saa kiiremini mida rammi. Ei, palun, osta selle miini sisse saa. Jah, loodab.
Ma esisce. Tutto? Non mai esisce. E io sto via. Che ha da qua che ruota? Odin. Ma non vedi? Che ha da qua? Ma non vedi? Dai, ho c'è xia. Io mi nell'ultima, mi nell'ultima. Dai, ho c'è xia. Bля, а бля, все, он все. И чё, стой, стой. Зай, мэлэм, адма! Найс. Чё, и так, чи... Ки, на кишмэ, так пишет. Лугера, я очень мэм. Вот, о, мы близи. Не, бризи. Как лутку, он все, ал. Ma lei manca ma... Lei vuoi di tutti i miei atti, la mia perisa. Those plays though, those plays. The three people died here, oh my god. Faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for the day.